cacao pour Macaille? Un bon petit cacao pour se faire patienter les intérieurs? Merci, Mariette. Non! Pas perdre mon petit cacao. Je vais mettre la table. Ça va le faire, Souper, elle est tombée avec les 10 minutes à peine. Et j'allume la chandelle. Quelle pitié! Nous ne sommes que lui et moi ce soir. Il faut bien prendre son temps. Cuisine au feu, elle est tombée sous ma tête, mais enflammée. Ah, voilà, ça attache. Ah, maintenant ça refroidit. Arrête de ronchonner, Mariette. Arrête de bourdonner. Arrête de t'ennicoter comme une grosse mouche. Il manque une maîtresse à cette maison. Toi, Macaille, quand tu seras mariée. Mais je ne serai pas mariée. Ah, Fontaine, je ne boirai pas de ton eau. Je veux rester à la maison. Refuser le si beau parti? Quelle pitié! Père a besoin de moi. Ah ah, la belle histoire! Je suis trop jeune. Trop sotte! Refuser ces jeunes maîtres, venus au monde une pièce d'or dans la bouche, des beaux jeunes maîtres qui pètent dans la soie, Mariette. dorment sur des matelas d'écus. D'ailleurs, tu as raison, Macaille, prends ton temps. Si ta pauvre mère était là, les hommes, Gaudeluro ou Vieillepeau, tous les mêmes, tous des bêtes, crois-moi. Ris, Macaille, ris. Il sera toujours temps de pleurer. Quand un de ces animaux plumera la petite caille toute chaude, toute crue. C'est toi. Tu as raison, Macaille, n'en parlons plus. Ma petite belle, tu ne t'es pas inquiétée au moins? Non, père, bien sûr. Laissez que je vous débarrasse. Mariette, tu peux servir? Déjà rentré, monsieur? Oui, la journée a été longue. Voyons, voyons. Alors en gras, bien, avec de la crème double. Tu dois être affamée toi aussi, ma pauvre belle. Tu aurais dû aller à cette fête avec tes frères et sœurs. Tu t'y serais amusée. Je préfère souper avec vous. Tous ces jeunes gens qui tournent et tournent en murmurant des choses, ils ont bien assez de tourner autour d'Augusta. Augusta! Je préfère Bernardine, vraiment. Augusta. Au moins, je ne suis pas inquiet pour la caser. Ah, Madame Augusta ne craint pas la soupe, elle. Pourvu que la soupière soit aux armes d'un baron ou d'un fils de gouverneur. Autant de bons amis pour Achille. Achille! Allons, Mariette, tu nous bassines à ricaner assis. Laissez, père, Tu fais maison pas de Cornelius Peter? Oui, monsieur. Cornelius Peter de la maison? Oui, monsieur. Ah, prima madame, urgence. Entrez. Amateur Cornelius Peter? Oui, monsieur. Captain Jorgensen, Johannes Jorgensen. Asseyez-vous, capitaine Jorgensen. Asseyez-vous. Quel bon vent vous amène? Quel bon vent! Ah, excuse pourquoi il s'est pas petit, amateur Peters. Je vous en prie, capitaine. Ya. Excuse pourquoi j'ai parlé difficile. Fais. Ja. Ik ben capitaine van een petite navire en ik confronte bientôt l'India. Je viens autour Africa, Cap Bonne-Espérance, Cap. Bien, vous avez des nouvelles de mes navires. Ah ja, ik ben navire te voile, tout Afrique. Votre navire était du convoi? Convoi, Afrique. De mer toute bleue, de sky toute bleue. Et convoi de zé, 13 bouillons navires. Truste vol. Oui, mais 3 navires avec. Ja, het convoi van navire smooth va tranquille. Und in the sky toute bleue, une petite nuage toute blanche. Maïs, und maïs, fini nuage blanche, nuage grise. Und nuage grise, schnell une grotte saloperie van nuage le schwarze black. Und de wind mit Ur der Rafale flittern und fällen. Und les vagues grosses comme des montagnes. Das war ein Ur depuis le storm. Augusta! Tu m'entends? Et demande baron j'en ai ma claque de passer pour une maraîchère à côté de toi! C'est ma langue qui a fourché Bernardine, je t'assure. Augusta, fourche encore et je t'arrache les yeux! Mes enfants, nous avons la visite du capitaine Jorgensen. Monsieur notre père, juste après une danse, je remercie mon cavalier charmant et de petite noblesse. Je tamponne délicatement une aile de mon nez avec un mouchoir en dentelle. Je me retire innocemment dans un cabinet à l'écart, suivi, je le sens bien, du baron fou de jalousie, qui meugle comme un tir.
qui m'a juré, qui me supplie. S'agenouille, saisit mon pied dans mon soulier, le baise et le couvre de larmes. Quand apparaît votre animal de fils qui glapit en voyant Bernardine ou à la cantine. J'avais une petite faim, je cherchais le buffet. J'ai tiré contre le fils du gouverneur, père, à l'épée. Tchac, tchac. Il m'a battu, bien sûr, mais il a une salle aménagée pour le combat et un maître d'armes personnel. Père, si seulement vous Béranger. Achille, monsieur notre père, Achille, comment ne fourcherait-il pas si vous nous assaisonnez toujours des sonnants ridicules? Ma petite Bernardine, le capitaine. Augusta, s'il vous plaît. Il ne me plaît pas à la fin. Votre pauvre mère et moi, nous avons donné des prénoms pour les porter. Des prénoms ridicules, Bernardine, la crise de sardine. Une crise de sardine ne fit pas mieux que son cru. Eh bien, moi, je crie plus haut que le ventre, monsieur notre père. Je prétends plus haut que la marée. Ne crache pas sur les marées, malheureuse. Elle te nourrit, elle pète tes robes et tes colliers. Et mon or, il sent la marée pour tes barons. Mais dis quelque chose, Achille. J'en ai assez, l'Achille. Moi, je m'appelle Béranger. Et je vais être soldat, tu m'entends? Je vais être officier. Je déteste le commerce, je déteste les bateaux, je déteste l'eau. Et moi, je veux que tu apprennes ce métier. Que tu reprennes cette maison et qu'elle prospère. Père chéri. Notre sainte belle Nitouche va vous lécher un brin, monsieur notre père. Assez, Bernarda, Augustine, Bernardine. Taisez-vous là. Nous avons eu 100 fois cette discussion. Laissez parler, capitaine. Capitaine. Jorgensen. Parfaitement. Dans quelle maison de fou va-t-il se croire à la fin? Je vous en prie, capitaine. Je vous écoute. Nous vous écoutons. Ja, Captain Partenel, maison difficile de Ya, travail. ya, je vous écoute. Das was? Eine Irre ist der Sturm! Une tempête. Tempête, ja! Et Navir, das alles smooth war tranquillou, primo busculiert unze und einze, et poi zwei Navir, und Splaffen, und senmirt, grabsen direkt, und Matlon se plan kramponieren les voiles, pourquoi des winds? Le vent, schlagen alles, und also Matlon se ver kramponieren les cordages, und les Wagen Hormuz, balayen alles, und Matlon kramponieren les filets von Securitat, und kramponieren les bordages. Mettre va sur Mitsal partout. Il a sur Mitsal dans les vêtements. Mettre va sur Mitsal de capeline. Mettre va sur Mitsal dans les bottes. Mettre va sur Mitsal dans les ocules. Und het Sturm, tempête. Pousse de boots versus de récif une falaise. Und tutti. Sie fracassano. Unsere von Afrika. Tous les navires fracassés? Mon Dieu. Vous aussi, capitaine? Nein, meine petite navire mit coup de fortune incrédible push away après het calme storm tempête. Und je viens après 2 mois sans jamais voir navire. Je viens seul. Merci, capitaine. Jorgensen, that is fortune de mer. De 10 fortunes de mer. Je suis ruiné. Je t'achèterai à ton papa sans discuter le prix. Je ne suis pas à vendre. Verse ma caille. Là. Et qu'est-ce que ma petite caille nous a préparé de bon? Laisse-moi deviner. Anguille. Gagné. Ma belle anguille au ventre d'or, nous allons te manger.
Comme hier, comme avant-hier, comme tous les jours pour bientôt un an. Comme tu as changé, Mariette. Regarde-toi, petite Caille. Tu trimes du matin jusqu'au soir. Cuisine, ménage, lessive. Et le jardin. Les fèves, les chicots, les oignons. Est-ce que tu te plains? Je suis fière de mon potager. Les fleurs ne viennent pas bien. Mon rosier s'est un peu gâté. Les roses, ça nourrit que les pucerons. Ici, c'est 6 mètres crevés. Et pas pleurnicher comme ta garce de sœur. Et la pauvre, elle ne s'habitue pas à cette maison, à cette vie. Bernardine est une mauviette, juste bonne à se vautrer en pleurant ses robes de soie et son baron. Et ce n'est pas elle qui changera. Tu en as expédié un? Expédié. Tais-toi, sa petite touche. Tu as encore refusé un brave garçon qui te demandait bien poliment ton papa. Et ne mens pas, le père Cornélis me l'a dit. Tu es fier de toi, bien sûr. Tu voudrais qu'ici et maintenant, j'abandonne mon pauvre père? Ici, maintenant, le pauvre père Cornélis se fait du lard et des muscles. Je suis donc condamnée à t'entendre ricaner comme un vautour. Tais-toi, lève-toi, habille-toi et retrousse tes manches, limace. Vous me répugnez, vous et vos sales bêtes, tu pues le poisson, tu es couvert de sang, vous soulève le cœur. Mariette, vous soulevez le cœur de Madame Augusta. Aide ta sœur Flémasse et rends-toi utile. La belle suffit bien, elle aime tant servir son papa chéri. Regarde-la, tu crois que ça la fatigue? Regarde-la, la petite somme de la lagune. Quand on a trouvé une bonne domestique, on ne la gâte pas en lui donnant la main. Ah, j'ai faim. Bernardine, tu as mauvaise mine. Augusta, s'il vous plaît. Allons, Mariette. Je t'ai préparé de l'eau chaude, Bernardine. Chère petite belle. Chère petite belle. J'ai faim, je mangerai la table. Et Béranger? Il me suit. Avec son appétit, il ne va pas tarder. Ah, mon dos me tire un peu. Plié en deux pour gratter la base, curer les canaux, actionner les vannes. Mais il tiendra, mes enfants. Nous tiendrons, nous tenons. Ce pays de sable et d'eau nous nourrit tout de même. Ah, on peut le dire. Anguille, anguille encore, anguille toujours. Mariette, tu ronchonnes? Oui, ma caille, parce que j'ai faim. Moi aussi. Père, savez-vous la nouvelle? Oui, tu as faim, nous aussi. Assieds-toi et mangeons. Bernardine? Oui, j'ai faim. Non. C'est vous qui j'ai rencontré sur la digue? Non. Un homme. Un homme. Parfaitement. Un homme. Et savez-vous d'où il venait? Mon Dieu, non. De la ville? Parfaitement. Du port. Et savez-vous qui il cherchait? Je vous le donne en mille. Donne-nous en 10 Béranger, nous serons tous morts de faim. Qui cherchait-il? Je ne sais pas, tu me vaccines à la fin. Un certain Cornélis Peters. Moi? Et tu n'as pas amené? J'ai fait mieux. J'ai dit que vous connaissez assez bien, vu que je suis votre fils. D'abord, il ne m'a pas cru. Puis comme il était pressé, il m'a cru. Une chance que je sois vraiment votre fils. Oui, oui, et alors? Alors, j'ai dit que je rentrais manger et que j'allais sans aucun doute vous rencontrer ici, dîner avec vous. Alors, il m'a confié ce qu'il vous apportait. La lettre. Merci, mon garçon. À Monsieur Cornélis Peters, armateur sur la lagune. Armateur? Mes enfants! Mes enfants, mes enfants! Mariette, sors-moi un habit condable s'il en reste là. Béranger, prépare-moi la plate, une perche, une gaffe, une paire d'avirons. Je vais au port. Mariette, mon chapeau et un manteau propre. Belle, mets-moi petit quelque chose à manger dans un panier et de l'eau fraîche. Bernardine, non, pas toi. Oh, plutôt si, réveille-toi. Mes enfants, Belle, Béranger. Un navire, un de mes navires est en vue. À l'heure qu'il est, un de mes navires entre au port. Toute une cargaison intacte. Mes enfants, c'est la fortune qui nous sourit. Nous allons nous refaire. Tout va être comme avant. Mes enfants, je serai de retour dans quelques jours au plus. Mariette et toi, Béranger, je vous confie la maison et tes sœurs. Laissez-moi vous accompagner, père, je ramerai pour vous. Non, mon garçon, je préfère qu'un homme reste ici. Je reviendrai bien vite avec de grandes nouvelles et pour commencer, quelques petits cadeaux. Pour Mariette, j'ai mon idée, mais pour vous... Des perles, des bijoux, mes parures, mes souliers. Ouais, ouais. Une épée, s'il vous plaît, un cheval et un brouet d'officier. Tête de bois. Et toi, Ben? Revenez vite, mon père chéri. Mais que veux-tu pour toi? Une rose.
suis un citoyen de cette ville, Cornelis Pieters, armateur. J'avais la grande maison sur le port. Vous n'avez plus. Que voulez-vous, Peter? Je demande la permission d'entrer dans la ville. Couvre-feu. On n'entre pas. J'ai un navire au port. Je viens prendre possession de mes marchandises. Vous n'avez plus de marchandises, Peter. Tout a été saisi par vos créanciers. Vos marchandises et le navire avec. Demi-tour et disparaissez. Cette fois, mes hommes ne tireront pas en l'air. Mais je vais me perdre dans ce brouillard, monsieur l'officier. Oh oui. Au large. Les vampires, les charognards, les rats. Cette fois, tu es perdu, Cornelis. Pourquoi m'avoir donné l'espoir de cette lettre? Brigands, assassins. Mes pauvres enfants. Je laisserai donc cette cabane sur la lagune. Et les anguilles. Ah, ma pauvre Bernardine. Tu ne survivras pas longtemps à cette misère. Après ce dernier coup, le désespoir t'emportera avec tous tes rêves de grandeur. Mon Béranger y tiendra, lui. S'enfoncera peu à peu dans la base et deviendra une bête solitaire, oubliant tout langage humain. Oh, ma pauvre petite belle, ma toute petite. Ton père indigne t'aura donc condamné à devenir une mariette. Tais-toi, Cornelis. Ne provoque pas les âmes torturées. Hier, mon sueur de peu. Là, des yeux. Des yeux qui brillent. Des yeux ou des lumières? Des lumières, du feu, des hommes, des maisons. Ici, je suis devenu fou. Mais non, ce sont bien des lumières. Avance, Cornelis, avance. Tu es sauvé. Il y a quelqu'un? Il y a personne? Personne? Et toutes ces lumières? Attendons. Oh, assis à couvert. Oh, oh, huître de Zélande. Oh, bien. Oh, fricassé de volaille. Bien d'illusion. Oh non. Oh, et puis pas d'anguille. Oh, riche table. Bon vin, Cornelis, mon bonhomme, tu as le ventre plein. Dis merci. Merci, hein. Maintenant, Cornelis, tape là de ta gaffe et file sans demander ton reste. Une rose? Ah oui, une rose pour belle et finie. C'est ainsi que tu me remercies, vieil homme. Je te reçois chez moi. Je te sauve la vie. Et toi, tu voles mes roses que j'aime par-dessus tout. Tu peux t'apprêter à mourir. Pitié, monseigneur, je ne pensais pas vous voler. Je ne suis pas mon seigneur. Je suis la bête. Pas de mensonge, vieil homme. Pas de compliment. Je suis la bête. Es-tu prêt? Pitié, monseigneur, ce n'était qu'un cadeau pour une de mes filles. Un souvenir de votre belle maison. Tu as des filles, vieil homme? Oui. C'est bon. Je t'accorde un sursis. Rentre chez toi. Je te laisse la vie si l'une de tes filles vient d'elle-même mourir à ta place. Jure que tu seras de retour en 3 jours. Seul
ou avec ta fille? Je ne peux accepter, monseigneur. La bête! Jure! Préfères-tu mourir à l'instant? Je n'aurai pas le cœur. Tu l'auras, vieil homme! Tu l'auras! Pense que tu vas les embrasser. Allons, jure, voleur de roses! Je le jure. Tu as 3 jours. Va sans te retourner, ta misérable barque te mènera d'elle-même. Va! Sur ton lit, tu trouveras un coffre rempli d'or. Moi aussi, je sais faire des cadeaux. Et j'ai juré. J'ai donné ma parole. Je suis parti sans me retourner. Avec ta rose, ma petite belle. Regardez, la sainte Nitouche ne pleure même pas. Mademoiselle méprise les robes et bijoux. Mademoiselle la petite sainte à son papa. Mademoiselle elle se contentera d'une rose. Tais-toi, vipère! Qui va tuer notre père avec sa maudite rose? C'est moi qui tuerai cette bête. Retournons tous les deux, père, je vais la tuer, moi. Inutile, mon pauvre garçon. La bête est trop forte pour toi. C'est ce que nous verrons. Ah, si j'étais un homme! Et j'ai donné ma parole. Quelle parole! Une parole arrachée de force! C'est une question d'honneur. D'honneur avec un monstre? Pourquoi pas avec un âne ou un chien? Elle a raison, père. Non! J'ai donné ma parole pour ne pas mourir sur le champ. J'ai eu peur. Je vous ai ruiné. Je ne méritais pas le bonheur de vous serrer contre mon cœur une première fois. Non, mon père chéri. La bête veut une de vos filles. Menez-moi chez lui, il me prendra à votre place. Ainsi par la petite sainte de la lagune. Bernardine. Tu es trop jeune, c'est impossible. Préférez-vous que je meure de chagrin? Mais tu es trop jeune. Non, belle. Qui osera m'en empêcher? Tu ne feras pas ça, ma petite Caille. Et pourquoi pas? Père a juré. C'est lui ou moi. Nous partirons demain. Laissez-nous seuls. Allez dormir si vous pouvez. Laissez-nous. Belle, tu es ce que j'ai de plus cher au monde. Si au moins je t'avais convaincu d'accepter un mari. Mais non, j'avais besoin de toi, de ton affection, de ta tendresse. Ah, j'ai bien mérité de mourir dans le noir qui nous poursuit. Non, mon père chéri. Je ne vis que par votre amour. Pour moi, il vaut tout l'or du monde. Tout l'or du monde. Tout l'or du monde. Ben, attends-moi, Ben. Ben, nous sommes riches. Riche? Riches, c'est trop bête. La bête, sur mon lit à coffre, un monceau d'or. Cadeau, a dit la bête. Voilà notre nouvelle chance, père. Retournez en ville, rachetez notre maison, reprenez vos affaires. Vivez heureux, mon père chéri. Soyez tous heureux. Crois-tu que je vivrai heureux si la bête me prend une de mes filles? Faites-le pour moi, Bernardine et Béranger. Non. Je suis vieux. Je suis fatigué. Je vais mourir ici dans cette cabane oubliée sur le sable. Ramenez Bernardine en ville. Avec cet or, vous ne serez pas en peine pour la marier. Offrez son brevet d'officier à Béranger. Et revenez vivre ici en paix, mon père chéri. Mariette veillera sur vous, c'est un cœur d'or. Bien sûr, c'est un cœur d'or. Mais toi, ma petite belle, toi. Non, ne pleurez pas, mon père chéri. Ou bien je pleure aussi. Partons très tôt demain, voulez-vous?
le dis pas. La bête va me manger. Non, je te défendrai. Vous aurez donc tenu parole, vieillard. Oui, monseigneur. Je suis la bête. Oui, pardonnez-moi. Êtes-vous venu de bon cœur? Pour mon père, oui. Partez et ne revenez jamais. Ainsi à vous revoir, la belle. Belle, Adieu, petit. toute petite. Partez, partez vite. La bête peut venir. Partez, je vous en prie. Mangez-moi vite. Je ne vous mangerai pas, la belle. Je souhaite seulement vous regarder souper. Me le permettrez-vous? Vous êtes le maître. Je suis la bête. Vous êtes la maîtresse. Ce palais vous obéira. Comme moi. Désirez-vous que je vous serve? Non, je n'ai pas faim. Je vous faites peur, la bête? Oui, Vous me trouvez hideux. oui. Non, c'est pire. J'aime mieux vous voir. Que voulez-vous de moi, la bête? Vous voir, ainsi tous les soirs. C'est tout? C'est tout, la belle. Le parc, le palais sont à vous. Vous pouvez tout demander, tout obtenir. Sauf de quitter ce palais. Comme moi. Et moi, chaque soir, je devrais vous poser une question. Une question, c'est tout? C'est tout, la belle. Voulez-vous être ma femme? Non. À demain, la belle. Vous faites peur, la belle? Oui, Vous me trouvez bien laid. oui. Faisiez-vous ici, la belle? Non. La chambre est-elle à votre goût? Oui. Merci, la bête. Ne me remerciez pas. Je ne songe qu'à vous plaire. Vous avez vu dans le miroir? J'ai vu mon père. Il ne m'entend pas. Il ne me voit pas. Ne pleurez pas. Je vous en prie, ne pleurez pas. Je ne suis qu'une bête. Ne pleurez pas. Vous verrez, vous vous plairez ici. Jamais, non. Mangez, la belle. Mangez vous-même. Je n'ai pas faim. Je vous rends triste. Moi qui vous veux si heureuse. C'est parce que je suis une bête! C'est parce que je suis prisonnière. Comme vous, la bête. La belle. Voulez-vous être ma femme? Non, la bête. Belle! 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 Je viens te délivrer! Ou te manger! Belle! Belle! Où es-tu, la bête? Je viens chercher ma sœur! Je viens t'arracher, Belle! Tu as peur de moi, la bête! Je vais t'écorcher comme une anguille!
alors, la belle? Non. Mais vous me trouvez hideux. Oui. Vous plaisez-vous ici, la belle? Le palais est bien beau. Je n'ai qu'à demander, le parc est si grand. Toutes ces pièces d'eau, ces étangs, ces bassins, toutes ces eaux lisses, calmes, noires. On les croirait sans fond. Mangez, la belle, je vous en prie. Et vous, ne mangez-vous jamais? Ne croyez pas cela. Je dévore. Je suis une bête. Vous seriez horrifié de me voir dévorer comme dévore une bête. Pardonnez-moi, Je suis une bête. et mon père, vous l'auriez vraiment tué? Vous êtes ici, la belle. Vous l'auriez dévoré? Je souhaite que votre bonheur. Vous l'auriez dévoré, la Je bête? suis une bête. Vous êtes un monstre! Je suis une bête. Mais vous ne me dévorez pas. Je vous aime trop, la belle. Tant mieux. Tant pis. Je ne vous comprends pas. La belle. Voulez-vous être ma femme? Non, la bête. Manque-t-il quelque chose, la belle? Rien. Assez de cadeaux, assez de merveilles. Je ne suis pas une enfant. Oui, pardonnez-moi. Avez-vous déjà songé à vous marier, la belle? On y a songé pour moi. Plusieurs fois, on m'a demandé. Plusieurs fois? Chaque fois, j'ai refusé. Ils étaient beaux, Je ne les aimais pas. ils étaient braves, généreux. Je voulais rester près de mon père. Et lui, vous l'aimiez? Je l'aime. Quelle fille n'aimerait pas son père? Il vous a livré à la bête. C'est moi qui ai choisi de venir. Il m'aime. Il m'aime. Votre frère aussi vous aime, la belle. C'est vrai. Il vous a cherché. Béranger? Il a pris la barque. Il a cherché cet endroit, d'après le récit du vieil homme. Il s'est perdu dans la lagune. Vous l'avez perdu. Où est-il maintenant? Je suis une bête. J'ai été bien fatigué de tourner en rond. J'ai remis sa barque sur le chemin à votre maison. Il ne tentera plus rien. Vous êtes un monstre. Je suis une bête. Il venait pour me tuer. Il vous fait du mal. Vous seul pouvez me tuer, la bête. Vous tuez? La bête.
c'est moi. Si mes yeux voyaient des bêtes là où il y a des hommes. Oh, Mariette, Mariette. Si tu pouvais m'aider, Mariette. Tu crois que je vois des bêtes partout? Cessez d'être une bête, vous me faites peur! Cessez d'être une bête, la bête! Je suis une bête! Eh bien, changez! Je hais les bêtes! Je vous hais d'être une bête! Je ne veux pas que vous soyez une bête! Je ne veux plus! Je vous déteste! La belle, voulez-vous Et être... cessez de soupirer! Est-ce que je soupire, moi? Cessez de vous apitoyer sur vous-même. Ah, Mariette avait bien raison. Mariette? C'est une vieille femme. Vous ne la regarderiez même pas. Je suis une bête! Et si j'étais une bête, voudriez-vous de moi? Vous voyez, vous avez peur. Je vous ferais peur si j'étais une bête. Je suis une bête! La bête. Si vous étiez un homme, voudriez-vous de moi? Je suis une bête! Oui. Si vous étiez un autre, est-ce que je l'aimerais autant? La belle, voulez-vous être ma femme? Non, non, je veux partir, la bête. Partir? Je veux partir ou je vais vous haïr. Pourquoi, la bête? Je veux partir d'ici. Voulez-vous être ma mort? Non, la bête, je veux partir, je vais être loin, il faut que je parte. la bête! Je ne vous quitte pas, je pars. Si vous partez, j'en mourrai. Mon père est malade, c'est tout. Si vous partez, vous ne reviendrez pas. Donnez-moi seulement quelques jours. Vous voyez bien que je n'en peux plus, c'est moi qui vais Vous ne mourir. reviendrez pas! Vous m'oublierez! Si je pouvais. Donnez-moi seulement 8 jours, la bête. Et je vous promets de revenir. Je suis une bête! Mettez cette bague et dormez. Au réveil, vous serez chez le vieil homme. Belle, ma vie tient à votre promesse. Pour revenir, gardez cette bague à votre doigt. Un soir, vous vous réveillerez ici. Adieu, la belle. C'est moi, Mariette, c'est moi. Je suis revenue. C'est toi? C'est bien toi, ma petite Kay? Nous te croyons mort, dévoré, disparu à jamais. Laisse-moi te regarder, comme tu as grandi. Grandi. Changé, ouverte comme une rose. Et père, il est malade, n'est-ce pas? Il a été malade. Comment le sais-tu? Il va déjà mieux. Tu vas le remettre sur pied en un clin d'œil. Monsieur Cornelis, venez vite! Vous ne devinerez jamais.
si heureux. Ta sœur est mariée. Oui, avec le baron. Merci, père. Ton frère est dans son régiment. Officier, oui. Cher Béranger qui a essayé de m'arracher à la bête. Tu sais tout, Macaille. Je ne vois pas quoi raconter. Mais si, Mariette, mais c'est la tête qui me tourne. Mais toi, pourquoi es-tu encore en... Oh, nous vivons bien, je veux dire. Ton père ne manque de rien et moi, eh bien, il faut croire que je ne peux plus me passer des anguilles. Et Bernardine, j'aimerais tant la voir. Je vais l'envoyer prévenir. Et Béranger aussi. Ils le laisseront bien venir embrasser sa sœur. 8 jours, j'ai promis. 8 jours. Laisse, Mariette. Je vous ai vu triste et malade. La bête a eu pitié. J'ai promis. Raconte-moi, Belle. Tu me vois? Je vous vois, oui, quand je le souhaite, quand vous me manquez trop. Raconte-moi. Tous les soirs au souper, la bête vient et nous parlons. Nous parlons et tous les soirs, la bête me demande si... La bête me demande si ma journée a été bonne, s'il ne me manque rien. Et le palais est si grand, si beau qu'en 3 mois, je ne l'ai encore pas admiré tout entier. La bête veut que je sois heureuse. Je n'ai qu'à demander ce que je désire et je l'ai. À midi, je dîne seule, puisque la bête ne vient qu'au souper. Belle! Belle! Béranger! Belle! Ouais, Belle. Bernardine! À midi, je dîne seule, puisque la bête ne vient qu'au souper. Et un orchestre invisible joue pour moi. Et la musique est toujours celle dont j'ai précisément envie ce jour-là. Le baron vient d'engager un compositeur italien affreusement cher. Mais il n'écrit que pour nous. Comme tu as de la chance, Augusta. Nous avons commandé pour le jardin un couple de ces grands animaux si gracieux. Les girafes, n'est-ce pas? On dit que le roi de France en a une à Versailles. Oh, quelle bonne idée. J'en demanderai une à la bête. Je leur apporterai tous les jours des biscuits. Mon Dieu, j'ai oublié mon collier d'émeraude. J'aurais été si contente que tu le vois, Belle. Oh, quel dommage. Je n'ai pas pris tous mes bijoux non plus, j'en ai trop. Juste cette petite bague. Comme tu as de la chance, Augusta, et ton mari est si bel homme. C'est une bûche. Il est si beau qu'il s'aime à la folie. Je me demande parfois s'il me voit, moi. Pauvre Augusta. Comme dirait Mariette, tous les mêmes, des animaux. Pardonnez-moi, père. Le baron est un petit chien frisé et poudré. Mais je tiens ferme la laisse. Il a aussi ses avantages. Grâce au ciel, nous ne manquons de rien. Et toi, ma petite belle, tu n'as pas l'air de t'ennuyer dans ton palais. Mais tout de même, raconte. Un monstre? Est-il bien poilu? Poilu? Il ne va pas tout nu au moins. Juste couvert de poils. Quelle horreur. Il me regarde. J'imagine qu'il pue comme un tonneau d'ordures. Il est triste. Et que mange-t-il à vos petits soupers? Des rats, de la charogne, des petits enfants tout crus. Allons, mes enfants! Voyez bien, vous lui faites de la peine! Eh bien, Mariette, étrange tour célestial. Augusta, tu n'aurais pas dû. Notre belle chérie nage dans le bonheur avec son monstre, la bête, chère bête. Augusta! Mon pauvre Achille, tu ne vois donc pas que Belle est envoûtée par ce monstre? Il faut la découvrir. J'ai essayé, tu sais bien. Inutile, Achille. S'il te laissait approcher, le monstre ne ferait qu'une bouchée de pain. Non, si cette bête tient tant à notre belle chérie, il faut à tout prix que Belle reste ici. Et la bête finira par trouver de jalousie, de fureur ou d'ennui. Peu importe. Gardons notre petite Belle auprès de nous. Et elle finira bien par oublier son monstre. Tu as raison, il faut bien aimer Belle. Voilà. Tu as raison, je vais t'aider. Nous allons te couvrir de caresses et de larmes saintes nous touchent. Et tu resteras avec ton cher papa. Quand tu n'y tiendras plus, quand tu retourneras là-bas, que la bête te dévore pour n'avoir pas tenu parole, que tu disparaisses en enfer avec elle.
J'ai peur. Peur de quoi, ma petite Caille? Je suis là. Oui. Tu m'as tant manqué, toi aussi. Mais maintenant, je voudrais être là-bas. Oublie, tu n'y retourneras jamais. Il ne peut plus rien contre toi. Il t'a laissé partir, elle a perdu. C'est moi qui suis perdue. Il m'attend depuis 2 jours. Il doit être si triste. Pour sa Cornélis, comme il a rajeuni. On dirait le frère de Béranger. Oui, je ne sais plus. Je voudrais à la fois être ici et là-bas. Et tu as vu comme Augustin te fait la fête? Un vrai miracle. Je lui ai promis. Assez belle, secoue-toi. Allons, regarde-moi. Oh, Mariette, Mariette, il a dit qu'il en mourrait. Tu es folle, sais-tu de quoi tu parles? Mais je sais qu'il souffre à cause de moi. Tu parles d'une bête qui a looté ton père. Je sais qu'il pleure. Tu parles d'un monstre. Et c'est moi le monstre. Mariette, j'ai peur. J'ai peur. J'ai peur. J'ai peur. Ben, tu m'as trahi. Ben, tu m'as oublié. Ben, je n'ai plus qu'à mourir. Ben, je n'ai plus qu'à mourir. Vous m'avez oublié. La bête, ma bête, je suis ici. Oui. Merci, Ben. Je meurs heureux. Je meurs noyé de vos yeux. Non, vous ne mourrez pas, la bête. Ne mourrez pas. Vivez et je vous aimerai. Vivez, je vous aime. Non. La bête.
accepte d'être ma femme. Condamné? Vous m'aimez. Je vous aime. Je vous offre mon royaume.